Donc, dernière chose, si ça peut aider certaines personnes, au niveau de ma machine, j'utilise NVM afin de naviguer entre plusieurs versions de Node.js. Donc, je peux utiliser la version 10 ou bien utiliser la version 15. Et dépendamment de mes projets, des fois, j'ai besoin d'une version différente. Le problème, c'est que NVM, lorsque j'ai eu à l'installer, c'était vraiment lent lorsque j'ouvrais une nouvelle session. Donc, lorsque j'ouvrais un nouvel onglet, ça prenait du temps avant que mon prompt ne s'affiche. J'ai eu à rechercher en ligne NVM Slow et puis j'ai trouvé ce code au niveau des issues GitHub de NVM. En grosso modo, il permet de charger NVM de manière asynchrone. Je ne comprends pas dans les détails comment ça marche, mais en lieu et place de mettre directement, si on vient ici et puis on tape NVM, normalement, il y a un code qui était donné qu'on devait rajouter. Je vais descendre. C'était un peu ce code-là. Mais en rajoutant tout ceci, ça devient beaucoup plus rapide. Donc, si vous avez également ce problème de lenteur, j'espère au moins que ceci va vous aider à avoir quelque chose de plus rapide. De la même manière, avant, je chargeais Anaconda de manière automatique. Donc là également, ça prenait un peu de temps vu qu'on doit charger Anaconda. Ce que j'ai eu à faire, c'est créer une fonction qui a pour nom load Conda et que je pourrais utiliser pour loader Conda de manière manuelle. Donc par défaut, Conda ne sera pas chargé, mais je pourrais le loader manuellement. C'est la même chose pour RBenv qui me permet de naviguer entre plusieurs versions de Ruby. Ruby étant un langage de programmation. Donc, si je veux utiliser Conda, je fais load Conda. Et bang. Si je veux utiliser RBenv, je fais load RBenv. Et je pourrais faire par exemple Ruby-V et tout marche. Mais si je n'avais pas fait load Conda, Conda ne sera pas disponible. Mais lorsque j'allais faire load Conda, je pourrais l'utiliser. Ce fichier .functions, j'ai eu à le charger au niveau de mon fichier .zsh. Donc, je mets mes alias dans un fichier .aliases, mes fonctions dans un fichier .function. J'ai différentes fonctions et puis j'ai déjà eu à faire une vidéo là-dessus. Par exemple, j'ai dbconnect pour me connecter à ma base de données, dbcreate pour créer une base de données. Donc, je peux faire dbconnect, je peux faire dbcreate, créer une base de données Toto. Je peux faire dbdrop pour supprimer cette base de données et puis tout marche. Là, j'ai créé une fonction au niveau de Laravel. Si vous l'avez déjà utilisé, on a Laravel Cell et pour créer un nouveau projet avec Laravel Cell, il fallait utiliser cette commande. Là, j'ai créé une fonction Lara qui me permet de faire simplement Lara New et puis je mets le nom de mon projet. Et ceci va me créer un projet avec Laravel Cell et tout va marcher. Je n'ai pas besoin de retenir cette commande.